Oke guys, kita cara membuka ini ya, apa namanya, cat 5 kg ya, warna putih. Alat apa sih? Pertama obeng, mince ya, minus sama pisau, mau pisau cutter mau pisau apa kek ya. Pertama-tama kita dilihat dari pinggirnya dulu, kalau enggak dari segininya. Kalau misalkan di atasnya enggak ada apa, legok gitu ya, berarti kita dilihat dari pinggir. Nah, ada garis nih pinggir, baru kita disuat dari sini. Nah, suat tuh. Kalau misalnya ada legok-legokan itu berarti ada lubangnya guys. Nah, lingkar ya. Oke. Nah, ini ada legokan nih. Baru kita buka perlahan-lahan pakai obeng sampai bunyi klek.